Romabii awolo yitso 6, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 14. Esha bɛ wɔnɔ hewalɛ dɔŋŋ. Belɛ te wɔɔkɛɛ tɛŋŋ? Aso wɔka he wɔhi esha lɛ mli koni duromɔ lɛ afa? Dabida! Wɔ ni esha gbɛfaŋ lɛ wɔtamɔ mɛi ni egboi lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni wɔhiɛ aaakamɔ yɛ emli lolo? Aloo nyɛleee akɛ wɔteŋ mɛi abɔ ni abaptisi wɔ awo Kristo Yesu mli lɛ, egbele lɛ mli abaptisi wɔ awo? No hewɔ lɛ, akɛ baptisimɔ ni abaptisi wɔ awo egbele lɛ mli lɛ efu wɔ kɛ lɛ fɛɛ, koni tamɔ bɔ ni atee Kristo shi kɛjɛ gbohii ateŋ yɛ Tsɛ lɛ anunyam naa lɛ, nakai nɔŋŋ kɛ wɔ hu wɔɔnyiɛ yɛ wala hee mli. Ejaakɛ kɛji wɔkɛ lɛ efee ekome yɛ egbele lɛ henɔ lɛ mli lɛ, no lɛ wɔkɛ lɛ aaafee ekome yɛ eshitee lɛ nɔ lɛ mli hu. Ejaakɛ wɔle enɛ akɛ asɛŋ wɔgbɔmɔtso momo lɛ kɛ lɛ, koni esha gbɔmɔtso lɛ hiɛ akpata, ni wɔkasɔmɔ esha lɛ dɔŋŋ. Ejaakɛ gbɔmɔ ni egbo lɛ, eye ehe yɛ esha dɛŋ. Shi kɛ wɔkɛ Kristo gbo lɛ, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ wɔkɛ lɛ aaana wala hu. Ejaakɛ wɔle akɛ ni atee Kristo shi kɛjɛ gbohii ateŋ nɛɛ, egboŋ dɔŋŋ, gbele naŋ enɔ hewalɛ dɔŋŋ. Ejaakɛ ni egbo lɛ, esha hewɔ egbo shi kome pɛ, shi ni ehiɛ ka nɛɛ, Nyɔŋmɔ ehiɛ ka eha. Nakai nyɛ hu nyɛbua nyɛhe akɛ mɛi ni egboi yɛ esha gbɛfaŋ, ni amɛhiɛ kamɔ ha Nyɔŋmɔ yɛ Yesu Kristo wɔ Nuŋtsɔ lɛ mli. No hewɔ lɛ, nyɛkahaa esha miiyea nyɛgbɔmɔtso ni baagbo lɛ nɔ maŋtsɛ, ni nyɛbo lɛ toi yɛ ekɔnɔi lɛ amli. Ni asaŋ nyɛkɛ nyɛhenii lɛ akahaa esha akɛ esha lɛ tawuunii, shi moŋ nyɛkɛ nyɛhe ahaa Nyɔŋmɔ akɛ mɛi ni hiɛ etsɛ kɛjɛ gbohii ateŋ, ni nyɛkɛ nyɛhenii lɛ afea jalɛ tawuunii nyɛhaa Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ esha naŋ nyɛnɔ hewalɛ, ejaakɛ jeee mla shishi nyɛyɔɔ, shi moŋ duromɔ shishi nyɛyɔɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 15 kɛyashi 23. Jalɛ tsuji ji wɔ. Belɛ mɛni? Aso wɔfee esha akɛ ni wɔbɛ mla shishi, shi duromɔ moŋ shishi wɔyɔɔ lɛ? Dabida. Ani nyɛleee akɛ mɔ ni nyɛkɛ nyɛhe feɔ tsuji nyɛhaa ni nyɛboɔ lɛ toi lɛ, nakai gbɔmɔ lɛ ni nyɛboɔ lɛ toi lɛ tsuji ji nyɛ? Esha ni kɛ mɔ yaa gbele mli lɛ tsuji jio, aloo toiboo ni kɛ mɔ yaa jalɛ mli lɛ tsuji jio? Shi shidaa aha Nyɔŋmɔ akɛ kulɛ sa lɛ esha tsuji ji nyɛ, shi agbɛnɛ nyɛjɛ nyɛtsui fiaa mli nyɛbo nɛkɛ tsɔɔmɔ ni akɛ nyɛ ewo mli nɛɛ toi. Ni akɛni akpɔ nyɛ yɛ esha dɛŋ lɛ, nyɛtsɔmɔ jalɛ tsuji. Miiwie akɛ gbɔmɔ yɛ nyɛgbedemɔ ni jɛ gbɔmɔ fɔmɔ su mli lɛ hewɔ. Tamɔ bɔ ni nyɛkɛ nyɛhenii lɛ fee tsuji nyɛha nyaŋemɔ nii kɛ mlatɔmɔ koni nyɛkɛtɔ mla lɛ, nakai nɔŋŋ kɛ agbɛnɛ nyɛkɛ nyɛhenii lɛ afea jalɛ tsuji ahaa krɔŋkrɔŋfeemɔ. Beni nyɛji esha tsuji lɛ, nyɛye nyɛhe kɛjɛ jalɛ dɛŋ. Ni mɛni nyɛna kɛjɛ mli yɛ nakai be lɛ mli? Yibii ni nyɛhiɛ egboi yɛ he agbɛnɛ. Ejaakɛ nomɛi anaagbee ji gbele. Shi agbɛnɛ lɛ, ni akpɔ nyɛ yɛ esha dɛŋ, ni nyɛtsɔmɔ Nyɔŋmɔ tsuji nɛɛ, nɔ ni nyɛnaa kɛjɛɔ mli ji krɔŋkrɔŋfeemɔ, ni enaagbee ji naanɔ wala. Ejaakɛ esha dɛŋ nyɔmɔwoo lɛ, gbele ni, shi Nyɔŋmɔ duromɔ keenɔ lɛ, naanɔ wala yɛ Yesu Kristo wɔ Nuŋtsɔ lɛ mli. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 7, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 6. Kristofonyo eye ehe yɛ mla lɛ dɛŋ. Aloo nyɛleee, anyɛmimɛi, mɛi ni le mla mikɛwieɔ nɛɛ, akɛ mla lɛ yeɔ gbɔmɔ nɔ be mli ni eyɔɔ wala mli lɛ kɛkɛ? Tamɔ bɔ ni eyɔɔ yɛ yoo ni yɔɔ wu gbɛfaŋ lɛ, Gbii abɔ fɛɛ ni ewu lɛ hiɛ kã lɛ, mla efi lɛ ekpɛtɛ ewu lɛ. Shi kɛji ewu lɛ gbo lɛ, ekɛ ewu mla lɛ bɛ sane ko dɔŋŋ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ kɛji ewu lɛ yɛ jeŋ lolo ni eyagba mɔ kroko lɛ, atsɛɔ lɛ gbalafitelɔ. Shi kɛji ewu lɛ gbo lɛ, eye ehe kɛjɛ mla lɛ dɛŋ, ni kɛ eyagba nuu kroko lɛ, ejeee gbalafitelɔ dɔŋŋ. Minyɛmimɛi, nakai nɔŋŋ nyɛ hu atsɔ Kristo gbɔmɔtso lɛ nɔ aha nyɛgboi yɛ mla lɛ gbɛfaŋ, ni nyɛtsɔmɔ mɔ kroko ni ji mɔ ni atee lɛ shi kɛjɛ gbohii ateŋ lɛ nii, koni wɔwo yibii wɔha Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ beni wɔhi shi yɛ wɔgbɔmɔ fɔmɔ su lɛ naa lɛ, eshai ahe akɔnɔi lɛ tsɔɔ mla lɛ nɔ tsuɔ nii yɛ wɔhe nii lɛ amli, ni wɔkɛwo yibii wɔha gbele. Shi agbɛnɛ wɔkɛ mla lɛ bɛ sane ko dɔŋŋ, ejaakɛ wɔtsɔmɔ tamɔ gbohii yɛ nɔ ni fi wɔ kpɛŋŋ lɛ gbɛfaŋ, bɔ ni afee ni wɔsɔmɔ yɛ mumɔ ni etsɔ ehee mli, shi jeee yɛ gbɔmɔ momo lɛ ni ji mla ni aŋma lɛ nɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi 13. Mla lɛ kɛ esha. Belɛ te wɔɔkɛɛ tɛŋŋ? Aso mla lɛ esha ni? Dabida. Shi moŋ jeee mla lɛ hewɔ kulɛ mileee esha. Ejaakɛ kulɛ mileee nɔ ni ji hiɛkɔɔ, kɛ jeee mla lɛ kɛɛ akɛ, ohiɛ akakɔ̃ nii anɔ. Shi esha lɛ tsɔ kitã lɛ nɔ ena hegbɛ, ni eteɔ akɔnɔi fɛɛ ashi yɛ mimli. Ejaakɛ kɛ mla bɛ lɛ, esha hu egbo. Shi mihi shi pɛŋ ni mibɛ mla. Shi beni kitã lɛ ba lɛ, esha lɛ hiɛ tsɛ ekoŋŋ, shi mi lɛ migbo. Ni mina akɛ kitã lɛ ni akɛha mi yɛ wala hewɔ lɛ, no nɔŋŋ etsɛ gbele eha mi. Ejaakɛ esha lɛ na hegbɛ kɛtsɔ mla lɛ nɔ eshishiuɔ mi, ni ekɛ no nɔŋŋ gbe mi. Hewɔ lɛ mla lɛ yɛ krɔŋkrɔŋ, ni kitã lɛ yɛ krɔŋkrɔŋ, ni eja, ni ehi hu. Aso belɛ nɔ kpakpa lɛ etsɔ gbele eha mi lo? Dabida. Shi moŋ bɔ ni afee ni esha lɛ aje shi akɛ esha, ni ekɛ nɔ kpakpa lɛ nɔŋŋ tsɛ gbele eha mi, koni esha lɛ atsɔ kitã lɛ nɔ atsɔ esha kɛteke nɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 14 kɛyashi 25. Gbɔmɔ fɔmɔ sui enyɔ. Wɔle akɛ mla lɛ mumɔŋ nɔ ni, shi mi lɛ heloo gbɔmɔ ji mi, ni ahɔ̃ɔ mi awo esha shishi. Shi nɔ ni mifeɔ lɛ mileee, ejaakɛ nɔ ni misumɔɔ lɛ, jeee no mifeɔ, shi nɔ ni mihiɔ moŋ lɛ, no mifeɔ. Shi kɛ nɔ ni misumɔɔɔ lɛ nɔŋŋ mifeɔ lɛ, belɛ mikpɛlɛɔ akɛ mla lɛ hi. Belɛ agbɛnɛ jeee mi mitsuɔ no dɔŋŋ, shi moŋ esha ni hiɔ mimli lɛ tsuɔ. Ejaakɛ mile akɛ mimli, no ji migbɔmɔ su lɛ mli lɛ, nɔ ko kpakpa ko bɛ jɛi. Ejaakɛ suɔmɔ lɛ miyɛ eko moŋ, shi ekpakpa feemɔ ni ebɔ mi. Ejaakɛ ekpakpa ni misumɔɔ lɛ mifeee, shi efɔŋ ni misumɔɔɔ lɛ, no moŋ mifeɔ. Shi kɛ nɔ ni misumɔɔɔ lɛ kɛ mifeɔ lɛ, belɛ jeee mi mitsuɔ no dɔŋŋ, shi moŋ esha ni yɔɔ mimli lɛ tsuɔ. Belɛ minaa mla ko akɛ mi ni misumɔɔ akɛ mafee nɔ ni hi lɛ, efɔŋ moŋ kpɛtɛ mihe. Mimligbɛ gbɔmɔ lɛ mii shɛɔ yɛ Nyɔŋmɔ mla lɛ he. Shi minaa mla kroko yɛ mihenii lɛ amli, ni kɛ mla ni kɛ mijwɛŋmɔ yaa lɛ wuɔ ta, ni eŋɔɔ mi nom ehaa esha mla lɛ ni yɔɔ mihenii lɛ amli lɛ. Gbɔmɔ ni nii yɔɔ mɔbɔ ji mi! Namɔ aaajie mi kɛaajɛ gbele gbɔmɔtso nɛɛ dɛŋ? Shidaa aha Nyɔŋmɔ kɛtsɔ Yesu Kristo wɔ Nuŋtsɔ lɛ nɔ. Belɛ agbɛnɛ mi nɔŋŋ mikɛ mijwɛŋmɔ sumɔɔ Nyɔŋmɔ mla lɛ moŋ, shi mikɛ migbɔmɔtso su sumɔɔ esha mla. Hallelujah.